Elewa se siliva Pose mataua Oa uole palapala Wae fausia ina Ai no fatusa Elewa o se auro Pose abrio Elewa o se siliva Pose mataua Hoa uole palapala Wae fausia ina Ai no fatusa Mana batasi maya Loma madu Ia tangi ai Lopa ia Ia te ahu E ui lava lau para pala E te sui ai O au o
She's just checking first. Hold on, she's just checking first. You looked it up as well.
Yeah, yeah. I think that's gonna fall. Yeah, it's gonna fall. Maybe take it off. O lo tato iai se no foanga to a file mu. Ma se sio manga e to a fi malie. O i lato fo i o lo i tutono le nei no foanga. E le pisa o e le bebesi. E o sio manga le tato te ola i nei. Ai sea, o i lato o lo fatalitali ma le totoa i le pua le atua. Le sa tato falongolongo i le na upu le aso le nei. Mai l'apostolo Paulo, ai lia mai le pu, e mua o na toi tutu mai e oti o i le li. Tato ulufale mai nei no foanga ne vaia te unga matangofie, o fungala au fe lanu ai. O atangia mai ai la to o le tonu le nei no foanga. We are in a very peaceful place and very calm environment. And those who are in this place are very peaceful people. They wait patiently for the sound of the trumpet. As we heard the word of God this morning, Apostle Paul says, when that trumpet sound appears, those who died for the Lord will rise before us. So therefore, tato mai le asolene, tato te momoli mai le tato tina, ilona no foanga fou, ole parataiso aleatua. So let us celebrate together with our loved mom, grandmother, her best place ever in the paradise of the Lord. Tato vivi le viinga le tua, pese mai le ptuse pese le lamosa, waso ona oli nelo loto ya Yesu. Waso ona oli ne lo loto ya Yesu. Waia faola ya te a uola ule bese fo bese aleluia bese aleluia bese olela olo wanana olo wanana o Yesu ole faana mai Ola mai se pama ua toto. O Yesu lama le koma kolamba miopo ese aleluia ese aleluia. Aua e te fefe, o au o le toe tū ma le ola, o le whātua mai i a tau, e ui ina oti, a e ola lavaia, le otie, o whea o iailo tui, le tuunga maue, whea o iailo manu malo, a wāua whātoi le loina i ke riso le oti lona toe soifua, manu malo mai le oti mai le tuunga mau, ua mautu nei lo tatou whaamoe le ola tali i tu atu o le tunga mau. Do not be afraid. I am the resurrection and the life. Whoever trusts in me will live forever. Death, where is thy sting? Grave,
Where is your victory? Blessed be the name of our Lord Jesus Christ, for he has conquered death, and he rose again victoriously from the grave. Now our hope for everlasting life is assured beyond the grave. La tato pe pese mai le pese lea, amazing grace. Hallelujah. Amazing grace, how sweet the sound that saved the wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Praise God, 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 praise God. Via lea tua, via lea tua, via lea tua, lea tua, via lea tua, via lea tua, via lea tua, lea tua. Ona o le pule a le tua, waia a mia i le anganga o lo tātou tina nei. Tātou te tuina tuai, lona tino i le tunga mau. O le ele ele i le ele ele. O le fuefu i le fuefu. O le fuefu i le fuefu. Tātou te matuata ni tonu ma le whamoi moi ola, i le toe tu i le ola e whamavau. Ono lo tātou o lii o Yesu Keriso. O le na te liuo tātou le tino o leanga, ina ia whaia e whatatau lona tino matango fie. E tusa male mana na lue tu tonu ia te i tātou. Amui e oti. Oti o i le lii. O lea lava o feta lai mai ai le nganga. Ina ua tātou malo lo ia tātou ngaluenga ti ngā. O le melea, wa lātou i luma i o le nofo a liki o le atua. Wa lātou au auna fo ia te ia lona malu malu. I le ao ma le pō. A tātou te talo. O oe o le alii o le ola ma le oti. E pei ona mātou moli mawina le ne yaso. Le moni o le oti. Ai ati oe lava le pule au au i mea uma. E o ina whate te ina le oti mafutanga. Ai wana o to se vai taimi. O lo i ati oe le mana. E ui ina mau ai le loto whanonoa. Ai o loa nganga lava e wha mawhana whanaina i mātou. E ui no o mai ai le wheme me ai. Ai ta maa. Poa i ai mātou le whatuatua me whai ai o na mātou wawa i atu a tae au ma le lumanai. O Lord of life and death, we acknowledge the reality of death, although it celebrates loved ones. Make us aware that it's only for a season, although it brings grief. May we look at your spirit to bring comfort and peace to those who mourn. Although it brings disappointment, give us faith to look to the future with hope and confidence and courage. Now, oh Father, abide us with your family, abide your spirit with our family and friends throughout the coming days. Bring us together again around your throne in eternal glory. This we pray in the name of Jesus, our Lord and Savior. Amen. Amen. Tato pipese ilona biinga, it is well, it is well, it is well. It is well, it is well with my soul.
ia te io le na te mawhaia o na leo ia te o tou ina nei pa u matu ina atu ia te o tou ua le po nai luma o lona lava ma malu ma le fia fetele iai le tua poto e toa tasi lo tatou whaola le vi inga le mamalu o le malosi ma le pule i nei o na po e o atu le whaavavau lava. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us forever. Amen and amen. Nā tūla nau auna i a pasa ne le whaatonu whai u tātou si te talo le tātou sauninga ne ono Yesu. Mātou whawhotere vi ima i atu oero Yes, Lord Jesus. Glory, hallelujah. Wa mātou loa wa nangina i aso. Whātari ai le aso e te whio mai ai lo mātou. Sana, hallelujah. Le tino lo mātou tina. Thank you, Jesus. No whanga i whātari tari ai lo whio mai. Me ai lia le kua le angi usi. Ma le leo oe le ona toi tutu mai leo e uoti oe le. Ia mātou te talo, le lia lo mātou wa sua. Anga le leile le yaso le pa io a inga na lua. Whanau o mātou le tus. Ia tili pēr le whamāwhanu whananga. Manino la lātou wāpa i atu mai. O le whetala i mai. Lo mātou wa tua. Le whapenai le o se mea whaalea o ngā ina. O mātou o unanga. Mātou te talo ia lo wanga le leile mātou. O ena malanga ma mau mai. Ia au whaamianga. Lātou koi o lo tānu mai ana. Ia lo wanga le leila o whaamawhanu whananga. Lo mātou wa tua la mātou saungi tua le me nei whaamuia le au whainga kwena. Whaamuia i le pa io a inga na lua. Ia e mai se fui mua mai e masani. O sa moa poto le lia. Wa mea fui le aso lo mātou tina. E whawhangua ia i mātou lo mātou wa tua. E leo so mātou ni moni le ni. E leo ni eo le lalo langi ni mātou. O umana e saunia le manuia e whaamawau. Ka mātou wha atua atu ia te. Awai tele me mātou tino nofo ai. Sile maota o tama. Ia lea ni ero mātou atua. Tu mau watu logi ina e whaamawau. Whaamangalo se leo. Se fo i ne yaso lo mātou. I le suafo o Yesu Keriso. Lo mātou li mo lo mātou whao. Amen. Malanga tina. Malanga. Ka kongu mangaku o rewa. Pae tangu mo mule fio mako nga. Tangu e na men. Pa marol fai. Pa kai mo nga wenga mae. Ya kau ya ko le ku le nga le ma le nga no fa. Pa ia fai la unga o fai o sumai makala mai au. Pa kai nga le pa kai nga no fa o pu mo ki ai. Pa mo no mako nga. Pa ia las sa mo popo. Pa kai nga le pa pe nga alo fole kua ma whakasia kuno ko pa ia mo ko mat o fa pere se ma ko fa mkalanga ko be ya kule kulangi dia ia lo sauia le ai ngei ia pa marusti o nga fa ele se ka ko kala muri ma nga fa ral sumaya ya ila lo la aula le dana ka pa bol no no ale tua Manaya lelani hele toyai onifa sofa
lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafu, ia o mai alo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia le langi. Ia whai mai a te i mātou le asu nei a mātou me ai e te tau ma le asu. Ia wha mangalo ia te i mātou ia mātou ang sala. Ia whai o na mātou wha mangalo na atu. Ia wanga le anga mai a te i mātou. Aua whai teita ina mātou le wha asosonga. Ai a la vea i mātou ai le anga. Aua e ole malo ma le mana. Atua ma le vi inga e wha wavau lava. Amen. Tapua inga Tima mole via Ole ale ole vinga Nana ole alofa
Matangofie o ele ali la ei o ile mama vi ia o ele tupu vi ia o ele tupu fusia ile malama le poni sa ua sola nga te tele siu fofonga nga te tele siu fofonga e ofo ngia oe pese mai e ofo ngia oe e lo mai e ofo ngia oe lo matai
mai le amatanga e oi le ngata anga le atua toluta sipa ia tama le alo le ngata le ona mata utia le mamwe na fasia e ofo ofo nia oi elo ai ese mai e ofo ofo nia oi elo mai e ofo ofo nia oi lo matai
ita tafia fo'i atui le ainga ta le lava le whaingata wa o se sala o se pangota le fia vai atui o fallinga tele me mana o le o langa nei le ai lava o se lele o fia na winga e se malasi ai lesu ya ai se tali tina ea o elangona mai ita tafia fo'i atui Tale ioe, fia fo iatu, iate oe. E sua malie, ila utofo, ai le suia ilo uloto, fia fo iatu. Ole ave no e au masuio nei ai ngai moni to le ngai pastai ma ia mo le faro le o kai nga to ma ia le ua ia ki se ko o ta to ai ngal sio ta to kina ya pa po ya o una mai tanga ta ma tu le ai ya o no sku ma le iwa nei tau sanga wa o ta ma tu a pa po ya fa so lo que me chaile o quero ya mose tau what we ya te what ya fa so lo que lava ya kina ya ma sala dasi masala ya o le dile o mose ya o mo le foi wa fa ilangi foi po la nga se no fa tua le la wala le ya lu nga ra tu ya le va vai a tua vai dai e ya so uma dai foi le tua le nei foi la lao pa dai astolu ma pa na wa so ngata fa ko mai so na yo no so o ma futa mai le ya so yo fa na uma ne sipili ma si le pata ya tangata ne tuku mai ya ko ia le o sipili ya Carlos Sipili ya siana whanau, ia whanau ua whaiona magorena manoe o ya e lo whatua i fo ia te utau lo tau mai ia mo le mohuinia manoe malanga mai ona le lockdown o le nei mai tai ia whaamanu ia tu le atua mātou wa i nei ia whai mo tātou sui whai mo fia me umaili le alofa o le atua ia le fua wa te lele pa mama venga ia le wa o masion tamai a Sipili ia le o te i ne o tau sila mai ia le o fa tasi fa fouma sion tamai Sipili ia malo wa mal fa lo fa mania mai le tu ne yaso tailava mo le manoa malo fasi ainga o mai masan Vai, vai,